Bapak lu mampus. Udah sampai rumah bapak lu? Sampai. Ada bapak lu semua? Ada. Bapak? La ilaha illallah. Pantas Bu Rawati nggak bisa semenggah. Kalau emaknya satu bapaknya banyak, bukan turunan orang, turunan anjing. Lah, kok turunan anjing? Itu sekali nyaut banyak amat. Lah bapak mau ono satu. Yang lain? Mamang lah ono sono uak-uak no. Ono yang hitam lutung ono. Kok ada lutung? Ada bapak? Ada. Pak. Sampah. Wis. Bengki. Siapa ya? Saya Pak, Bapak Jantuk. Oh, burung pelatuk. Begitu kaki-kaki budak. Enggak, sekarang udah jadi burung gereja saya. Siapa ya? Saya mantunya Bapak. Oh, hantu dari pun kelapa. Iya, beraja dari pun pinang. Saya Pak masih nggak kenal suara mantu. Oh, jijit, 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 jijit. Bisa. Bapak apa ayah reta? Jantung? Saya Pak. Lah, lu tumben bawa gambar apa? Bawa gambar hidup Pak. Ini nggak sari-sarinya mantu. Ini Bapak, saya datang kemari. Bapak maaf sebelumnya saya bukan bawa nasi yang putih Pak. Bukan baikan gabus yang gede. Iya. Maksud saya mau nyerahin monyet jantuk Pak. Menyerahin monyet si jantuk? Iya, saya monyet si jantuk langsana pikul, udah nggak kuat pikul, langsana orang ngajungjung, udah nggak kuat ngajungjung, ada tabiatnya monyet si jantuk Pak. Ribut pagi, sore minta bercerai, ribut sore, pagi minta bercerai. Orang-orang membuat pantangan monyet si jantuk sama dengan dibuat penyanyian Pak. Ya pokoknya emang asalnya salahnya sih nggak gede kecil, memang udah kemauan dia begitu sih nggak turutin bagaimana Pak. Iya. Ya makanya emang sama saya mah udah nggak puntung kagak bendo bajang-bajang di pun kekara. Kali udah nggak untung kagak jodoh sama mamanya si jantuk. Kita mah supaya bawa panjang-panjang sanak saudara ya Pak. Iya. Kali emang udah tadinya ngambilnya dari baik mamanya si jantuk, sekarang saya serahin dari baik. Kali besok lawan usaha mamanya si jantuk ada untung jodohnya ya Bapak terima gitu Pak. Oh, jadi lu mah kemari juga ini mau nyerahin mamanya si jantuk. Heeh. Ya mantu, gua mah kata kali lu menginap kemari. Kalau ampe lu nurutin kemarahan bini lu, gua jadi mungkin tua, bukan mungkin senang. Memang yang gua arep-arep anak sama mantu. Kalau ampe lu pada kagak bener, gua ngikutin siapa mantu? Jangan kata gitu, nggak apa-apa. Saya jadi sedih saya. Ya sekarang sih, ya memang barangkali lu orang tua mah jadi kagak bisa kata apa-apa. Itu mah kalau memang orangnya mau mah ya lu talak aja mantu. Ya, kayak si Ina jantuk namanya masih ada bapak, masih ada emak. Kalau kayak saya, Nah, itu. Emak kagak, bapak kagak, rumah juga kagak, kapan? Makanya mantu. Ya, mana dia masih jantuk. Jantuk. Oi. Sekarang gua mau tanya lu, apa menyenang-nyenangin hati apa talak aja? Ya jantuk, menyenang-nyenang hati ya nggak senang sebulan 2 bulan jantuk. Sekarang mah pendeknya talak aja jantuk. Oh, begitu katanya Pak, emaknya jantuk minta ditalak aja Pak. Ya orang tua mah habis mau ngata apa itu mah terserah lu aja mantu. Nih tuk, lu tanggapin nih. Mari jantuk. Alau aja, dengking teko kak alau. Talak 2 aja jantuk. Talak 2? Iya. Ini cicet boy, bini ciceting. Tanggung udah lanjuran bercerai jantuk, talak 3 dah Orang jantuk. nalak ditawain. Talak 3 jadinya. Iya jantuk. Mang. Oi. Cih. Orang nalak disautin. Mang Mimin dicengkrong.